Seup jeung juragan hayam. Wah, nyanet mang. Aduh. Pahala kosong ge. Atas. Huhuy. 2 meter setengah. Gitu. Masuk. Leng wae. Iya, bro. Wih. Mantap. Jadi cenaknya. Keren. Kita mau HP berarti beres. Halo, bro. Kurang dapat. Suwe. Aku kurang ya. Kurang. Beta.
Asik. Sama mama. Lamitan dong, lamitan dong. Ini kali kula to ikan mas bro. Cakep. Aduh. Nah, menang patin. Nyocok ya tuh apa ini. Menang patin. Wah, perlu dicoba ya, euy. Coba aja. Dayung terus. Balik. Capek kita nunggu ngomset tarikan lauk. Nah, ini sarua tarikan lauk ya, capek. Ji, sampai. Oke kawan Maji, jangan lupa subscribe, like, share, dan komennya ya kawan.
biar semangat bikin kontennya lagi. Thanks for watching. Bye bye.